Joshua a ngan pakhat a hme pariat le pakua. Hi phungthluk bia cu nih hin na kaa kha chuah tak hlah seh. Sihmanhsehlaw a chungah aa ṭialmi vialte ningin tuah awkah ralring tein na um nakhnga chunzan in mah cucu na ruat lai. Zeitintiah khi tikah na lam kha na tluanter lai i khi tikah khua awng na tong lai. Keimah nih nawl kan pek a si lo mei? Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah. Zeicahtiah Bawipa na Pathian cu khuazeika na kalnak hmanh ah na sinah um ko, tiah a ti. Kan relmi Pathian bian kan zate cah Pathian than thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nihin ah kan zatein thazaang pek i vun chim ka duhmi cu hi bantuk hin kum thar hi kan hma nih kan hman sawsawh i Bawipa nih kum thar thluachuahnak kan pe seh ti menmen in kan hman si khan cun ṭhanchonak hi kan ngei tuk lem lai tiin ka ruat lem lo. I khakha a ṭha tuk. Mah nakin pakhat te kan ṭhanchonak caah tuah usilaw ti ka duhmi cu a chet panga si lo ahcun a chet pathum maw pahnih maw a va si khawh lo zongah pakhat hrawng khi 2019 le 2018 ah kan rak tuahmi Pathian nih a duh lem lomi nain kan taksa duhnak nih a rak tei kho lo i cucu kan rak tuahmi pawl tete khi ca te zong khan i ṭial i te mi nih tar hmuhnak ahcun kan tar ngam lai lo nan kanmah ten kan hmuhnak kan Bible te ah maw kan tenh lai, kan hlacuk ah maw kan tenh lai, silo si ahcun kan biju phen te ah maw kan tar lai. Khi bantuk te khan 2018 19 ah kan nunnak ah chambaunak ummi, 2020 ah remh kan duhmi, kaltak kan duhmi kan ti lai cu, kaltak kan duhmi tete hna zong kha a chet panga, pathum, pali, pahnih, pakhat ti bantuk te te khan kan ṭial khawh ahcun a ṭha. Cun kan rak tuah khawh lem lomi pawl kha 2020 ah hi cu tuah usih, upama ah Bible kha punghman tein kan rel lo, kan lungthawh caan ah kan rel, kan lungthawh lo caan ahcun kan rel ti lo ti bantuk pawl hna zong kha zei khom si hmanh ah ka manh zong ah manh lo zong ah ni khat ah a ngan pahnih tal ka rel lai, pakhat tal ka rel lai, pathum tal ka rel lai tiin sungphiat cet kan i chiahmi te kha ṭial i mah kha caan caan ah kan vun philh zong ah khan kan vun zoh ṭhan lai, kan vun theih ṭhan lai i mah nih khan lam ṭha a kan hruai lai tiin ka ruah. I cun kaltak kan duhmi kan kaltak khawh lomi pawl hna zong kha mati khan tahchunhnak ah khaini hna zong si kho cu, raja kumpong ti bantuk pawl hna zong si kho men, a dang dang hna zong si kho men, khi bantuk te te kha kan vun tuah si ah khan cun a ṭha tuk mi si. Kei hi holhlet ka rak ṭuan ah Australia a kal dingmi pawl hna caah khin holhlet ka rak ṭuan bal i officer nih a rak timi hna cu zeitindah ti hna tiah cun Kawlram in nan rak tuah tawnmi Australia a ka ken ti lai lo tin nan timi a chet pathum in ṭial u. Cun Kawlram ah a ṭha tukmi Australia le kan kal zong ah khan ka tuah peng ko lai, ka ken peng ko lai nan timi kha ṭial u ti bantuk te te kha a vun ṭialter hna. Anmah nih ṭialmi si cang i okay nangmah nih ṭialmi si, hohmanh nih ṭial pekmi si lo caah na zulh lai mu tiin a vun ti hna. Khakha Australia an va kal tikah khan anmah ṭialmi te si tikah khan an vun zulh tikah khan an caah khan ṭhatnak tampi hi a rak um. Cu bantuk tete kha kum hlun le kum thar aa thlen ah hin nihin ti bantuk tuzan inn kan phan ti bantuk ah khan kan vun ṭial i mah te kha kan i chiah si ahcun kan nunnak ah hin ṭhanchonak tampi a si ko lai ti te kha vun chim ka duhmi a si. Siahcun Bible ka relmi chungah kan lut hna lai i zei bantuk Pathian thluachuah kan timi hmanh hi a za tein ruang a ngei in kan comi a si. Okay, siacun ka peh cang lai. Pathian thluachuah zei bantuk kan comi paohpaoh khi ruang timi ngeih in kan comi si. Phundang ka chim lai. Mirang holh zong ti tampi kan vun cawh ko caah khan Malaysia ahcun zeidah si cu conditional. Pathian thluachuah kan comi paohpaoh hi conditional a ngeimi lawngte si. Ruang a ngeimi lawngte si. Ruang zeihmanh ngeih loin kan co khawhmi hi zeidah a si ti ahcun vailamtahnak i Jesuh Khrih nih khamhnak a kan tuahpiakmi lawng hi ruang ngeih loin kan co khawhmi si. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Zungzal nunnak khamhnak kan timi pakhat lawng hi ruang ngeih loin a vel ngeihnak ruangah a zangfahnak ruangah kanmah nih kan tuahmi thil pakhat man tel loin kan i zuamnak pakhat man tel loin kan co khawhmi si. Mah a si lomi thluachuahnak nun saunak kan ti lai maw, rumnak kan ti lai maw, khuaong tonnak kan ti lai maw, hlawhtlinnak kan ti lai maw, cathiamnak kan ti lai maw, na duhmi thluachuahnak paohpaoh chim dih, van thluachuah, vawlei thluachuah. Na chim khawh zat chim law mah vialte kha zeidah si tiah cun ruang ngeih loin kan comi pakhat hmanh um lo. Ruang ngeih tein kan comi lawngte si. Tahchunhnak ah kan fale pawl hna thluachuahnak an hmuh zeiruang ah si? Nu le pa, pi le pu hna nih Pathian lei ah an rak i pe tuk caah a si. Dr. Hre Kio i a unau pawl le a chungle pawl hna khi fimthiamnak ah he tin Pathian a thluachuah hna. Zeiruang ah si? An pa kha Pathian lei ah biatak tein a rak i pe caah a si. Khi bantuk pungsan in ruang ngeih lawng tein kan comi si ti kha a pakhatnak a chim ka duhmi si. Cun thluachuahnak zong kha ruang ngei loin Pathian nih a kan pek sawsawh tiin cawnpiaknak um si ahcun khakha hmaan lomi cawnpiaknak si. Zei bantuk thluachuahnak man hi ruang ngeih loin kan comi um lo ti hi pakhatnak ah langhter ka duh. Cucaah cun ruang ngeih in kan comi si caah hin anihin caan ah ka rak relmi Joshua a ngan pakhat a hme pariat le pakua te hi cucu mit tein kan zohṭi ding hi sawm kan duh hna. Israel mi pawl hna kha Moses nih lam a hruai hna i Moses chan a dih. Aho chan dah ra? Joshua. Leadership kha Joshua liang cungah khin si. Kanan ram ah kan lut cang lai tin an ti. An luh hlan te ah timhtuahnak an ngeih lio ah hin Pathian nih hi bia hi a chimmi a si. An luh hlan te ah kan lut cang hna lai an ti tikah cu Joshua kan timi cu hodah si? Raltuknak lei ah khan a ral ṭha taktak mi si. Raltuk zong a thiammi si, mi ṭhawng si, lungthin a ṭhawng, a pum zong a ṭhawng, fimthiamnak zong a ngei. Ani Joshua le bang hi raltuknak ah a kal pah ah khan he tin Bible hna zong a ṭial pah mi si cu. Khi bantukin a zeilei paoh a tlamtling mi si. Sihmanhsehlaw Kanan ram a luh lai ding a si tikah Pathian nih Joshua cu thazaang a pek tikah kan hmuh. Cuticun Kanan ram chungah na lam a tluan khawh nakhnga caah tin ti Joshua nih a tuah dingmi kha a chim hmasa. Cucu a chimmi kha Pathian nih a chimmi kha a tuah si ahcun a lam tluang lai, khuang tong lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih zeitik hmanh chim ko sehlaw Joshua nih a tuah ve lo si ah khan cun zeihmanh lamtlunnak a hmu lai lo. Cucu a chimmi cu zeidah a si tiah cun a pakhatnak ah Pathian bia nih na kaa kha chuahtak hlah seh a ti. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Pathian a bia nih khan na kaa kha chuahtak hlah seh. Chim duhmi cu Pathian bia kha rel peng, na kaa in chim peng. A caan caan ah zumtu tampi hi kan lungthin lei lawng hi kan i bochan tawn i ka lungchung in ka lungchung in ti kha si. Na lungchung a ti lo, na kaa ti, na kaa. Na kaa bak. Pathian bia hi kan lungchung lawng in kan rak relmi hna zong kha a rak ṭha lem lo. A ṭha cu ṭha ve nan ti. Kan kaa hrim Thla kan sami hna zong hi kan lungchung in sak ding si lo, kan kaa hrimhrim in sak ding si. Bible kan relmi hna zong hi Pathian ṭhatnak kan chimmi hna zong hi kan kaa hrimhrim in chimh ding rak si. Na kaa kha chuah tak hlah seh law ti. Cu tin a kaa a chuah tak lo nak ding caah cun Joshua nih zeidah tuah a hau? Moses chan in Pathian nih a rak pek ciami Bible cathiang vialte kha a rel peng hau. A rel peng i cu a rel lawng si loin zeidah si tiah cun rel sawsawh lawng si loin a kaa in chuah tak hlah seh. Ka chim tawn cu Bible hi a tam deuh kan rel si ahcun kan mitthlam i a cuangmi hmanh hi Bible chung ummi ta khi cuang cu. Abraham khi na hmu lo nain Genesis 12 le ve lo hrawng khi he ten vun rel peng lo atu tu ten na rel si ahcun Abraham khi a hmu bal mi bantukin na mitthlam ah cuang lai. Moses a hmu bal mi bantukin na mitthlam ah cuang lai. Jesuh khi na hmu bal lo nan a hmu bal mi bantukin na lung ah cuang lai. Na min na chin poah mah kha cuang lai. Khati khan si loin Bible rel loin kan um sia khan cu zei si cun kan mit kan vun chin poah khan waya hna cuang kan ti lai cu te. Kalmet tlang i thlacam ah zarh khat kan kal kan ti kan celh ti lo i kan kan rak kir lio hi ni thum in kan rak kir ṭhan. Kan hawipa nih ṭhengiah kan i kenmi vialte kan ei piak dih i kan theih lo karlak khan rak ei dih cu kan celh ti lo i kan rak kir ṭhan. Zan khat kan riak, zan hnih kan riak, zan thum si. Mang ka manh zong ah hin rawl lawng te ka hmu. Ka hawile zong mah kha an si dih. Bia kan vun i ruah i tlawmpal kan vun i ruah ah khan zei kong dah a chuak te cun khoika Kalaymyo i khoika dawr ah khan rawl thaw um ti kha kan ei bal mi paohpaoh khi sharing kan i tuah hna i rawl bahu duh dah te ten kan i chim na ngayam mi pho timi khi zeitluk in dah a thot ti kha kan hawipa nih he ten a kan chim he a phun phun in kan chim. Zeidah si tiah cun Karmel tlang ah kan va kai i kan um tikah khan kan mitthlam ah rawl lawng te cuang kho. Nain Pathian bia kha tampi kan rel si ahcun zeidah cuang tiah cun Pathian bia chungah ummi pawl khi cuang. Pathian bia kha kan rel ti lo si ahcun zeidah cuang? Kan hawi le kong hna le a dangdang a herh lo herh lo kha kan lungthin ah khan rak cuang. Cucaah cun hika ah Joshua Pathian nih a timi cu Pathian bia nih khan na ka kha chuah tak hlah seh ti. 2020 chungah hin hi ka chungah a ṭhumi zumtu kan zate kan ka hi Pathian bia a chuah tak lomi zumtu kan si khawh nakhnga ca Bawipa nih thluachuah na kan pek ko seh. Ca dangdang na relmi ṭha tuk. Hman lomi tampi um. Timbaw ti Laiholh in sangphaw si ma? Sangphaw kha cutin cutin nan tuah lai i cun meisa ah hitin nan rawh lai i nan ei si ahcun cancer zawtnak a dam ti kha ca an ṭialmi tampi um cu. Mah kha an ṭial i siaun pa pakhat kha an hal. Siaun pa an hal i siaun pa min kha direct in ka chim kho lo. An hal i a timi cu mah kha a si maw an ti. A si lai lo ti. Ka zum kho lo ti. Zeiruangah tiah cun timbaw ti kha mei in rawh i cancer zawtnak a dam si ah khan cun mah a hmutu pa kha Nobel su an pek bak lai te. Mu. Cuticun atu ah hin cancer zawtnak a damnak ding caah si um rih lo cu. A hmuh si ahcun Nobel su a ngah bak lai. Chim duhmi cu mah bantuk te hna kha kan relmi tampi um. Cucu a ṭha kha kha ṭha kan relmi tampi um. Nain na relmi pawl kha a hman lomi tampi um. Rel a ṭha, bu ta ca rel a ṭha. Nain na theih ding ah na relmi kha a palhmi tam tuk, a hmanmi zong um ve. A dik lomi thil tam tuk. Sihmanhsehlaw hika ah Pathian bia nih a kan cawnpiakmi Pathian bia nih khan na ka kha chuah tak hlah seh tin a kan timi hi Pathian bia hi zeitik hmanh ah palh nih a ngei lomi si. Bawipa min thiang thangṭhat ko seh. Cu bia cu na ka in chuak peng seh law tin ti. Cu Pathian bia cu kan rel kan ka in a chuak peng si ahcun zeidah a si ti cun kan bia zong kha a dikmi ah chuak cu a dawhmi chuak. Laimi tampi nih bia dawh tin kan timi khi zeidah si tiah cun thlacam piak bal lem lo zong in thla kan i cam piak ti bantuk te hna khi bia dawh ah kan ti cu. Aa dawh nain lih le hrokhrawl si cu mah kha aa dawh nain lih le hrokhrawl kan ngai lo mi hna zong khi a kan i ngai tuk eh ti bantuk te hna kha aa dawh nain ngai bak lo mi hna kan i ngai ti cu lih le hrokhrawl si cu. E sihmanhsehlaw Pathian bia kan rel si ahcun kan ka in a chuakmi bia kha biatak lawng te si. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. A thiang biatak zong si fawn, a hmaanmi bia zong si fawn, ti te zong kha vun chim ka duh. Cucu kan tuah si ahcun 2020 ah Pathian nih thluachuahnak kan pek ko lai. Pathian thluachuahnak cu conditional ruang ngeih in kan comi a si. A pahnihnak, Joshua na tuah ding tin a timi cu cu Pathian bia na relmi cu ti chun zan in ruat law a ti. Atu cu ka in chim kha si ti lo. Ka in chim kha si ti loin thinlung in ruat kha si cang. Mah thinlung in ruat lawng hi kan i tlaih peng ding si lo. Ka in chim zong kha aa tel i thinlung in ruat ding zong kha aa tel. Chun zan in na ruat peng lai tin ti. Pathian biak a tampi kan rel tikah khan he tin kan rel peng ni fatin te kan rel peng tikah khan zeidah si tiah cun khua kan ruat paoh khan kan lungthin a cam cu. Hi ti ka hin na ruat lai ten a timi hmanh hi ruat sawsawh khi si lo. Zeidah si tiah cun meditate. Mirang nih cun meditate an ti. Meditate timi cu ruat i thazang lak, ruat i thazang lak khakha chim duhmi si. Meten nun remnak caah hman, kanmah kan nun remnak caah hman, thazang laknak caah hman ding kha a rak chimmi si. Na lung ah na ruat lai ti. A pathumnak ah chim dingmi a chimmi cu zeidah a si tiah cun na relmi kha ati na ruatmi kha tuah ding ah ralring tein um law a ti. A rel lawng rel si lo, a ruat lawng ruat si lo. Zeidah a si tiah cun practical in lettuih in kan nunnak ah hman ding kha Pathian bia nih thazaang a kan pekmi a si. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Mah kan tuahmi kha zulh ve sorry kan relmi le kan ruatmi kha zulh ve hrimhrim kha si. Cucaah cun Joshua sinah chimmi cu na kaa in na kaa nih chuah tak hlah seh. Na lungthin in na ruat lai i cu na ruatmi cu tuah ding ah ralring tein ready tein um law ti. Na tuah si ahcun zeitin dah ti na lam a tluang lai. Na lam a tluang lai. Cu lawng si lo zeidah si khua-awng na tong lai. Na lam a tluang lai i khua-awng na tong lai tiin Pathian nih Joshua kha bia a kamh timi kha kan hmuh mi si. Hika hin na lam a tluang lai, khua-awng na tong lai ti tikah hohmanh hi lam tluang lo hi kan duh lo i lam tluan lo hi kan ṭih. Khua-awng ton lo zong hi kan ṭih. Cucaah cun khual kan tlawn lai paoh hmanh ah hin pastor hna kan auh i thla kan camter hna. Khrihfa upa kan auh hna i thlacamnak kan tuah. Zeiruang ah tiah cun khua-awng ton kan duh caah a si. Kan ṭihmi cu khua-awng ton lo a si. Kan duhmi cu kan tuahmi kip ah hin khua-awng ton hi a si. Sihmanhsehlaw cu khua-awng na ton khawh nakhnga caah cun zeidah na tuah lai? Pathian bia kha na kaa nih a chuah tak lai lo. Na lungthin ah na ruat lai i tuah ding ah ready in na um lai. Cutin na um si ahcun khua-awng na tong lai e tin ti. Kan hnu lio ah khan atu Laimi tampi nih kan doh ngaimi cu prosperity theology ti kha si cu mu. Zumtu cu kan rum lai, zumtu cu kan dam lai, zumtu cu khawng kan tong lai ti kha si. I mi tampi nih an pawm lo, mi tampi nih an pawm. Pakhat pa nih a chimmi kha ka ngai i ka lung a um ngai i hika siatai le siasiva he kan ṭhut lio ah a si. Ah matin a chim me tin anmah zong kha ka ti hna. A hman zong hman ngai ka ti. Zumtu nih Pathian duh ning in kan nun ko i thianghlim tein kan nun ko si ahcun zeidah thluachuah co lo ding cu um ti a chimmi cu zeidah thluachuah co lo ding cu um. Prosperity theology a chimmi pawl nih an chimmi khi zeitin nan um ko zongah nan rum lai, Pathian fa nan si caah ti khi rak si lo cu. Pathian duh ning in nan um si ahcun Bawipa nih an cawisan hna lai, thluachuahnak an pek hna lai ti kha si. Cucaah cun a zei theology hmanh nih a palh dihmi um lo i a ngaingai tiah a sining an vun chim ah khan cun a rak si ngai. Hika zongah kan hmuhmi cu zeidah a si tiah cun khua-awng na tong lai ti. Joshua kha mah tin na um si ahcun khua-awng na tong lai. Khua-awng na tong lai ti cu Mirang holh in zeidah si? Prosperity cu si ko. Cucaah cun na lam a tluang lai, khua-awng na tong lai ti si. I hika ah hin hlawhtlin kan timi, khua-awng ton tin kan timi hi zumtu tampi nih a caancaan ah kan ruat ton lomi cu zeidah a si tiah cun piatana ton lo in um peng hi a rak si lem lo ti kha. Khua-awng kan ton bu ko zong ah khan, kan lam a tluan ko bu zong ah khan Pathian nih a caan caan ah cun piatana hi a kan pek ko. Piatana kan tonmi hi khua-awng ton lo a rak si hrimhrim lo. Cucaah cun ka dawtmi zumtu unau hna, thong nih pakul chungah hin ka lam a tluang peng lai, zeihmanh piatana ka ton lai lo ti zong in ruat lem hlah. 2020 chung zong ah hin piatana tete na tawnmi um ko lai, harnak tete na tawnmi um ko lai. Cucu chimcia kan duh hna. Israel mi pawl hna kha Pathian nih lam a hruai hna i Pathian nih umpi hna. Sihmanhsehlaw thetse ram chung an kal lio ah khan ral Bawipa nih a tonter hna. Zirung ah a si. Kanan ram chungah ral doh ding a tam tuk caah khan, Kanan ram chung i ral doh ding le miphun pawl hna ṭhawl ding kha an tam tuk caah khan, anmah pawl hna va doh khawhnak ding caah, tei khawhnak ding caah khan Thessalon chungah khan Bawipa nih training a pek cia hna. Zumtu kan nunnak ah piatana tete, lungretheihnak tete, harnak tete kan tonmi hi zeidah a si tiah cun Pathian nih training kan pekmi si. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Lungsaunak kan ngeih khawh nakhnga caah, nun thiannak kan ngeih khawh nakhnga caah, Pathian bochan zia kan thiam khawh nakhnga caah Pathian nih training tete a kan peknak si ti zong hi zumtu nih kan hmuh thiam ding te kha vun chim ka duh. Cucaah cun zeitin a ti? Khua na tong lai. Zeiruangah khong na ton lai ti si ahcun hika Pathian nih a chimmi cu keimah nih kan umpi caah ti. Keimah nih kan umpi caah Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um. Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um law tin ti. Atu hi vawlei cungah hin ti a khetsa chinchin mi cu hika Malaysia zong ah hin zeidah um tiah cun HEI timi NGO um cu. Mah NGO zung hi zeidah an tuah ti cun thil dang an tuah lo. Lung a dawngmi pawl, lung a rawkmi pawl, ngeih a chiami pawl hna khi an si kho tawk information an ngah an ngahmi zat khat an au nai zeidah an tuah piak hna tiah cun siawun te cun counseling a thiammi pawl hna he khan an tonter hna i he ten thazaang peknak he ten an tuah. Mah NGO cu phaisa a ting ting dih bakin an tuahmi si. Zei ruangah mah kha tuah a hau tiah cun hi vawlei cungah hin te lungthin lei ah a derthawmmi, harnak a tawngmi, a ngeih a chiami, a lung a rawkmi minung kha an rak tam tuk cang caah a si. Phaisa tampi dih bakin NGO nih an tuah. Ca cun hika vawlei cungah hitin kan zoh lengmang tikah hin zei bantuk pawl nih hin teinak an hmuh lengmang tiah cun lung a ṭhawngmi pawl nih hin teinak an hmuh. Na pum kha zei ṭhawn in a ṭhawn ko zong khan na lung a ṭhawn lo si ahcun teinak hmuh khawh a si lo. Hika Aung La N Sang bia a chimhmi ka uar ngaimi cu Tial Cung Thang nih khan MMA i ṭhua ding nih a ti training tuah ding ah khan a rak ka contact i amah ka halmi cu zeidah ka hal tiah cun na duh taktak maw? Na duh taktak maw ti hi vei thum vei li pi ka hal ti cu. Duh setsai loin Lai paih hna ka thiam ti pungsan in ti Lai paih zong tlawmpal ka thiam ko tin duh setsai lo nak lungthin he a si khan cun lek khan lo ti kha si. Zeidah si duh taktak mi cu an lung a ṭhawng, an lungthin thazaang um. Vawlei cungah hlawhtlinnak a hmumi paohpaoh hi pumrua ṭha le taksa ṭhawng pawl an si lo. Duhnak lungthin a ṭhawng pawl khi an si. Pathian lei zongah khan mah kha si. Pathian lei zongah khan hlawhtlinnak a hmumi pawl hna hi zeidah si tiah cun Pathian kha lungthin ṭhawng taktak in a duhmi pawl hi teinak an hmu, hlawhtlinnak an hmu. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Pathian nih a hmaanmi hna le a cawisang pawl hna zong kha mifim le mithiam khi an si lem lo. Pathian khi a ṭhawngmi lungthin a duh taktakmi pawl khi an si ti kha kan hmuh mi si. Cucaah cun ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Nihin caan zong ah hin zumtu kan zaten thazaang lak ding ah vun chim ka duh mi cu thong hnih le kum 20 kan kalnak ah hin ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko hna usih. Cun zeitin a ti ṭhan? Na thin phang hlah law a ti, na thin phang hlah. Zeiruangah tiah cun Pathian nih an umpi peng ko caah Pathian keimah nih kan umpi peng ko caah khan na thin phang hlah tin ti. Bible thiam pawl nih an ti a simi si ko lai tin ka ruah. Bible chungah na thin phang hlah timi hi vei 360 le vei nga a um tin an ti. Keimah nih cun ka rel bal lo. Vei zat va um hnga ti kha ka rel bal lo caah khan Bible a thiam pawl nih an chimhmi si cucu ka zumh. 300 le vei 60 le vei nga a um. A si. Ni khat chungah ah sorry kum khat chungah hin vun zoh u law ni 300 le ni 60 le ni nga um e an ti. Cucaah cun Pathian nih nifatin te hi na thinphang hlah tin a kan ti peng e ti si. Nihin caan ah Pathian nih zeitin ah kan ti? Na thinphang hlah kan ti. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Thong nih UN kat aa tlai lo mi na si zong ah khan na thinphang hlah. UN kat aa tlai mi si zong ah khan na thinphang hlah. A case a tluang mi na si ko zong ah khan na thinphang hlah. A tluang lo mi na si ko zong ah na thinphang hlah. Zei ruangah ti cun UN kat kan i bochan ruangah khan si loin Bawipa nih a kan umpi caah a si. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Cun zeitin a kan ti ṭhan? Na lungdong hlah. Joshua kha ti cu na lungdong hlah. A ṭhawng tukmi, ral tuk a thiam tukmi, cathiam zong a si bakmi Joshua kha na lungdong hlah ti cu minung hi lungdongh a hmangmi kan si. Mi ralṭha kan timi hna zong an lung a rak dong cu an lung a rak dong. Cucaah cun zeitindah ti na lungdong hlah, na lungrawk hlah. Vawlei cungah hin zeidah a poi bik an ti? Lungrawk le lungdong hi a poi bik an ti. Hantavari ah voikhat pakhat pa he kan i tong i mah lio cu 2004 si. 2004 ah hin cian mei a kang ah hin kan inn mei kang ve cu. Mah pakhat pa han tau ri i kan pa pakhat nih thazaang a ka pekmi cu zeitindah a ka ti tiah cun Koiling a ka ti. Zeihmanh na lung dong hlah. Minung hi kan lung a dongh lo paohpaoh si ah khan cun Pathian nih thluachuah a kan pek ṭhan dakaw. Kan lung a dongh belte ahcun zeihmanh a si kho ti lo a ka ti. Kanmah kan inn zong hi zeitik kum ah a ka ti maw? Mah lio ah hin a za ten mei a rak kang ve ti. Nain lungdong lo ten kan rak um i kum li kum nga hin inn ṭha te kan rak ngeih ṭhan. A hmasa i a kangmi nakin a ṭha deuh kan rak ngeih ṭhan dakaw. Cucaah cun na lungdong hlah seh. Kan lung a dongh bel ahcun zeihmanh a si kho ti lo ti. A si. Vawlei cungah hin a pawi cemmi cu zeidah a si ti cun lungdongh si. Lungrawk hi si. Lung a dong cangmi le lung a rawk cangmi hi zeiti hmanh ti awk an ṭha ti lo. Nain zei bantuk harnak kan ton ko zongah, zei bantuk ngaihchiatnak kan ton ko zongah kan lung a dong lo paohpaoh si ahcun Bawipa nih thluachuahnak kan pek ṭhan. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Cucaah cun hika ah Joshua zong kha mi ṭhawng mi ralṭha a si nain lungdong a hmangmi, lungrawk a hmangmi si tikah Pathian nih a theihpiak caah zeitindah a ti? Na lungdong hlah, na lungrawk hlah. Khua zeika na kalnak paoh ah keimah nih kan umpi lai a ti. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. 2020 kan kalnak ah hin Bawipa nih a kan umpi lai. 2020 kan kalnak ngaihchiatnak kan tawnnak chung zong ah Bawipa nih a kan umpi lai. Lawmhnak kan tawnnak chung zong ah Bawipa nih a kan umpi lai. Zawtfahnak kan tawn zong ah Bawipa nih a kan umpi lai. Damnak kan tawn zong ah Bawipa nih a kan umpi lai ti hi kan nunnak ah i sehchih hna usih law ti kha sawm kan duh hna. Cucaah cun Pathian nih 2020 ah thluachuahnak kan pek lai. Thluachuahnak a kan pek belte ah hin zeidah um tiah cun a ruang a um. Minung lei in kan tuah ve mi um. Minung lei nih kan tuahmi kha kan tuah lai i cuticun kan tuah dih ah khan Pathian nih a tuah dingmi kha thluachuah peknak ah khan a rian kha a ṭuan ve lai. Minung lei in kan tuan dingmi cu zeidah a si tiah cun Pathian bia kha na kaa nih chuah tak hlah seh. Na kaa nih chuah tak hlah seh. Bia dang tampi kan chimh lenmi nakin Pathian bia kha tampi in kan chimh le kan rel dingmi kha si. Cu lawng si loin cu Pathian bia na relmi kha chun zan in ruat law a ti. Chun zan in ruat lawng si loin zeidah a si ti ahcun tuah ding ah ralring tein ready tein um law ti kha kan tim a si. Pathian bia hi kan kaa nih a chim lai, kan kaa nih a rel lai, kan lungthin ah kan i chiah lai. Tuah ding ah ready in kan um ko si ahcun Bawipa nih na lungdong hlah, na lungrawk hlah, khuazei ka na kalnak kip ah kan umpi ko lai. Hmailei na lam tan vialte ah keimah nih ṭuanvo kan lak ko lai ti hi Pathian nih Joshua chung i a bia in nihin zumtu kan zate hi bia a kan kamhmi si. Kan zate ca Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tampi ka ngei.